Ad d-uɣaleɣ ɣer le sujet principal i bɣiɣ ad d-awiɣ awal ass-akini. Wwiɣ-d déjà awal fell-as di yiwet tewriqt beddemma i d-xedmeɣ di la chaîne akkin-nneɣ. Ad d-uɣaleɣ tikkelt akini ɣef temsalt, donc, n tmes, tmes i d-ittilin akkagi kul mi ara d-yaweḍ unebdu. Kul mi ara d-yaweḍ unebdu, iḍerru-d wayakini. Donc, times, akka tettwalim dakini, tessexlaɛ, muqlet mliḥ amek i tekker, anda tekker tmes. I leryaf iberdan, i leryaf iberdan, u yeqwa lḥecc deg-sen. Muqlet mliḥ, muqlet mliḥ. Donc, ad nefk d acu n ssebbat i fi tekker tmes, acu ɣef i tettaṭṭaf, acu ɣef i tleḥḥu mliḥ. Ma terram ddehn-nwen, tineggura-yakini, imdanen ur xeddmen ara igran-nsen, ur ten-ferrsen ara, ur ferrsen ara igran-nsen, umbeɛd ttekkaren inujal, tekker admim, d abelluḍ, d kul ḥaǧa i tekker, u leḥcic diɣen yettɣima akkenni. Imi ara yeqqim akkenni leḥcic, umbeɛd yeshel, ciṭuḥ kan akka, am lgaz, kullec ad iṛeɣ. Rnu-yas tura lebni di tmurt n Leqbayel, mačči d lebni n zik. Ma tecfam-d tudrin n zik, qlil wi yesɛan ṭṭejra daxel n wexxam. Qlil. Imdanen bennun ɣef tqerray, wa yeddukel d wa, wa yeṭṭar wa, donc ur tili ara ttjur bac ad ten-id-yaweḍ tmes. Xas tella ttejra, imi ahat tebɛed cwiya ar d akessar, seddaw lḥara, tebɛed, u diɣenni ad tt-ɛassen bac ad tt-uqmen, ad tt-qerɛen. Tura xaṭi, tura xeddmen leǧnan i yimdanen, ssalayen ttjur d tiɣzifent. Mi ara tuɣzif ttejra ur tt-tferrseḍ ara, ma tekker tmes, ad k-id-tekcem ar wexxam. Ur ttarran ara imdanen iman-nsen, ddehn-nsen ar wayakini. Ttaǧǧan tibḥirin-nsen neɣ lmelk d-izzin ixxamen, ttaǧǧan-ten ur ten-ferrsen ara. Ilaq ad ferrsen wid yettɛicen i tudrin, ilaq ad ferrsen ayen yellan, ayen akk d-izzin ɣef taddart. Bac ur d-tkeččem ara tmes, xas tekker, zemren ad tt-qablen. Mi ticki ttjur d tiɣezfanin, rnu-yas leḥcic i lqaɛa ur t-ferrsen ara, ur t-meggren ara, bien sûr yeshel bac ad tekker tmes, ad tekker, ad teddiplasi. Wakini ad teddiplasi. Mazal ur d-nefki ara ssebbat wacu i d-tekker tmes, wacu i d-tekker, tekker-d i ddjaj, tekker-d, aṭas n ssebbat, yeɛni, ur ẓriɣ ara, nwiɣ ad wen-id-awiɣ yiwen umusnaw yuqem, ad tt-id-fkeɣ la prochaine fois, ad d-awiɣ fell-as amek i d-yefka akked les explications, voilà, yessefhem-d amek même aḥbus, imi ara t-ḍeggren imdanen, yettuɣal aḥbus-nni ijemmeɛ am lgaz daxel-is, am lgaz. Akken kan ad d-tili une occasion, hop, ad teṭṭerḍeq, ruḥ keččini qerreɛ-itt-id. Ur teẓriḍ lweqt ara teṭṭerḍeq deg yigran, kečč ad tḍeggreḍ aḥbus, ad s-tiniḍ ulac fell-as, iḍegger aḥbus ar dihina. Ixdem-it d aɛmur, yeǧǧa-t. Ur yeẓri ara belli dinna ad d-yali am lgaz, ad yeṭṭerḍeq à la première occasion, surtout mi ara yeḥmu. D akken i Tizi Wezzu, dayen vérifiɣ nekkini, tewweḍ 48 degrés, tɛedda 48 degrés. Di Mirabeau, di Draɛ Ben Xedda, i tkerrust, lliɣ i tkerrust, ṭṭfeɣ-d dinna ɣef winnat, ɣef amek i s-qqaren, la température, ufiɣ-tt tewweḍ 50,5 degrés. Amek i tebɣam, n'importe quoi, ad tekker tmes, ad tlaɛiḍ kan, ad tekker. Ad tleḥḥuḍ deg ubrid, ad tḥusseḍ i yiṭij am ticki yesserɣ-ik deg ufus. Tellement yeḥma lḥal mačči d kra. Donc, aṭas n ssebbat, mi diɣenni, pour éviter ad ilin akkagi, amek i s-qqaren, times ad tessawi arma d lerwaḥ chaque fois ara teḍru, ilaq ad organizin yimdanen iman-nsen i tudrin, ilaq wid yellan berra ad ɛiwnen, s'il faut ad ɛiwnen, ad ɛiwnen. Le meilleur moyen mačči ad tḥerṣeḍ yiwen, ad s-tiniḍ ilaq ad d-tefkeḍ aya d wiya bac ad nexdem aya d wiya, non, ad tefkeḍ une caisse de dons, les dons, ulac am les dons. Kul yiwen ad d-ifek, umbeɛd taddart ma jemɛet idrimen, ad txelleṣ ixeddamen, ad xedmen lwaǧeb-nsen, ad ten-xellṣen, ad fersen iberdan, ad fersen kul mkan, même igran, win yeǧǧan iger-is ur t-ifris ara, ad zmer ad fersen, ad fersen akkenni igran-nni, umbeɛd bab n yiger-nni ad ixelleṣ ɣef lxedma-nni i yexdem, d acu kan, il faut pas abuser. Mačči ad tt-id-afen ssebba bac ad s-id-jebden aynat. Donc, voilà d acu ilaqen. Il faut ad xedmen leḥwayeǧ akkenni di tudrin, ad organizin iman-nsen bac ur d-ttilint ara akkagi chaque fois ara tekker tmes, ad d-truḥ ad d-tekcem facilement ar taddart, facilement ad tekcem ar yexxamen, acu ɣef tettaf-d aynat, lḥala teshel, ad d-taf ahicur, ad d-taf ttejra ur nesɛi lmeɛna, ad tafeḍ tuqem. Au moins ma tella ttejra d lɛali, ad tuqmen, ad tt-ṭṭayin. Faut pas ttjur daxel gar yexxamen ara yeɛlayen, ça veut dire ma tuɣ-itt tmes, ad d-teɣli directement ar wexxam. Donc, ilaq imdanen ad ttmeyyizen leḥwayeǧ akkenni. Voilà, le reste, bien sûr, kul yiwen d nneyya-s, kul yiwen amek i d-yettwali. Nekkni wwiɣ-awen-id la dernière fois, nniɣ-awen yiwet la vidéo n txedma, nniɣ-awen nekkini, personnellement, ttruḥuɣ mkul aseggas ar taddart, nesɛa axxam xas d aqdim, négligé complètement, mais malgré ça, ad ruḥeɣ akk leryaf-is ad ten-ferseɣ, bac akken ma tekker-d tmes ad d-taweḍ ar dinna, ulac deg wacu ara tečč. Axaṭer même times, am bnadem, efk-as ad tečč, ma ur s-tefkiḍ ara d acu ara tečč, ad truḥ ad tqelleb anda nniḍen. C'est comme ça. Donc, ilaq imdanen ad rren lwelha-nsen ɣer leḥwayeǧ akkenni. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt akkenni. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ dakini ad d-nawi ɣef temsalt akkenni n tmes. Tanemmirt-nwen.